Tahiti Vibes, avec les véhicules FAW, disponibles au comptoir d'importation automobile de Mama'u. Terā, haere mai, ʻia ora na faʻahou ā tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī, i roto i te faʻanahoraʻa tā tātou Tahiti Vibes. E teie mahana, tē ʻoaʻoa nei tātou i te fāriʻiraʻa mai i te tahi taʻata ʻaito atoʻa i roto i te parau nō te hīmene, ʻoia hoʻi ia Charley. Charley, ʻia ora na, māuruuru maitaʻi i tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī. ʻIa ora na maitaʻi Koko, ʻia ora na maitaʻi tō tāua taeaʻe Raʻi, hinaʻaro nei au e faʻatae i te tāpaʻo aroha i te feiā atoʻa e faʻaroʻo mai ra ia tāua i teie poʻipoʻi. Tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi, Charley, maoti rā, tē vai ra te tahi hīmene ʻāpī tā ʻoe i pāpaʻi mai, e tā ʻoe hinaʻaro e haʻamatara atoʻa i te reira. E hou rā tāua e haere mai i reira, hinaʻaro nei au e uiui atoʻa ia ʻoe, Charley, nō hea mai ʻoe e haere mai i niʻa iho i te parau nō te hīmene, nō hea mai te reira hotu te haereraʻa mai, nō roto ānei i te mau metua, ʻaore rā nā ʻoe noa te reira ʻimi? E māuruuru maitaʻi Koko i te uiraʻa tā ʻoe. Nō te fenua ra Rōmataʻi mai vau, te tuhaʻa fenua nō Tahaʻa. I roto i te ʻoire iti nō Pōtoru. I reira vau i te paʻariraʻa mai i tōʻu ʻāpīraʻa, te fānauhia vau i Raʻiātea. I roto i te fare maʻi Uturoa. E ʻua paʻari vau i roto i te piti motu. E mea nā reira atoʻa au e te haʻamataraʻa mai i te ʻohipa hīmene, nā roto i te ʻohipa uʻi ʻāpī Pāroita, te haʻapiʻiraʻa tāpati hoʻi ra, nō te mea tūraʻi tō mātou mau metua ia mātou i ʻō. I roto i te reira tuhaʻa ʻohipa, mea rahi te parau hīmene. ʻIa haere mātou i roto i te mau rururaʻa tama, rururaʻa matahiapo. Te reira mau taime vau te haʻamataraʻa i te haʻuti i te ʻukulele, te tītā, e haʻamata i te hīmene nā mua i tōʻu mau hoa. E hia matahiti i te reira taime? Mea ʻāpī roa ia vau, tei niʻa iho i te faito 12 matahiti, tūraʻihia mātou i te mau rururaʻa, rururaʻa matahiapo, paʻi rururaʻa tama, mea nā reira. I roto i te rururaʻa tama, ʻia haere anaʻe mai te mau tamariʻi, tē vai hoʻi te mau tamariʻi, ʻua ʻite. ʻUa ʻite i te faʻataʻi tītā, mātou ia e haʻamau i te mau pupu riʻi, nō te mau haʻuti nō te reira pō. E vai e, e parauhia. Mea nā reira, Koko, tōʻu paʻariraʻa mai i roto i te ʻohipa o te hīmene. Nā roto atoʻa i te reira i te mau taureʻareʻa tuiroʻo paʻi e te mātāmua, Gabiru hoʻi ra, ʻo tei faʻamoemoeā mai i tōʻu feruriraʻa i te ʻohipa hīmene. Terā ia tau hīmene i ʻō nei ki tau barefoot, pedioma, nō te mea tē vai ra hōʻē tuahine tōʻu e matara anaʻe terā muri pēnei hoʻo ʻōna nāʻu. E faʻaroʻo noa vau i pō i roto mahana, i pō i roto pō. Nā te reira e faʻataʻoto ia. Koko. Teie nei, Charley, i roto i te reira mau taime, ʻaita ia te parau nō te haruharuraʻa mai i te mau rīpene, ā? ʻAita ia, mea ātea roa ia ia, mea ātea roa ia ia. E aha te matahiti ʻoe e haʻamata mai ai? ʻUa tae mai vau i te matahiti 85 i Tahiti nei, ē? I roto i te tataʻuraʻa hīmene i Raromataʻi, 83, haʻatupuhia te tataʻuraʻa hīmene nō Raromataʻi. E te pupu i faʻatupu i taua ʻohipa nei, The Big Boys, nā Tarzan, haʻamanaʻo noa ra vau. Te mau taureʻareʻa tuiroʻo, terā tau, ʻo Bobby. ʻUa ʻāmui mai Bobby i roto i te tataʻuraʻa. Te reira tataʻuraʻa, ʻua riro mai iāʻu te numera 2. Te numera mātāmua, ʻaita e numera iāʻu, parce que tē vai ra ʻo Adelaide Tiatia. Terā tamahine roa iāna terā rē, e te reira pō, matara tōʻu mau māri. Itznawe. Terā tamahine hīmene Itznawe. Mātou te haere mai Tahiti nei, nō terā moemoeā hīmene. ʻĀfaʻihia mai mātou e te studio Alphonse. Nāna te reira ʻohipa e ʻāfaʻi mai mātou. Mea nā reira vau i te tae mai nei, nō terā manaʻo pūai i te ʻohipa hīmene. ʻUa tui e te roʻo Barthélemy, ʻo Teiso, e Bobby. Terā te mau taureʻareʻa e tui i te roʻo terā tau e ia, ia. I teie nei e faʻahou e, ʻua i roto i te ʻāʻau. Pūai terā ʻohipa, mea nā Pōpora mai e vau. Te haereraʻa mai. ʻUa noho atoʻa vau i Pōpora, e maha matahiti. Nō reira, Charley, terā moemoeā, ʻaita paʻi moemoeā nō, ʻua faʻatupu roa i muri mai, ā? Iāʻu terā tau e, ʻua hoʻi mai au i tō nā metua i Tahaʻa, e ʻua parau au e, i te haere, e ʻōpuaraʻa tā. E ʻua faʻatupu terā ʻōpuaraʻa, haere mai i Tahiti nei. ʻIa ʻore, faʻaea noa anaʻe i Raromataʻi. ʻAita e ʻohipa nō te haruharuraʻa i te pehe, hīmene, e. I roto noa i te mau faʻanahoraʻa te uʻi ʻāpī. Hinaʻaro vau e haere atoʻa mai iā Gabiru mā, matara mai te pehe, nā roto mai te tere, e ʻua manuia vau. Tae mai au nei te matahiti 85, nā te tahi hoa tōʻu i Havaiʻi, au Royal Papeʻete faʻahīmene. Reo ʻohipa ʻo nā mūsio terā tinitō, ʻo Jackie te iʻoa terā tinitō. Hāmani pereʻoʻo. Terā tāʻu ʻohipa mātāmua. Tātaʻi pereʻoʻo. Nāna i parau iāʻu ē, tē vai paʻi hoa tōna i ʻō Royal. ʻO Charles Van Bastoler. Terā te haʻamataraʻa o tōʻu carrière hīmene. Nā terā taʻata ʻo Charles Van Bastoler i roaʻa iāʻu. Haere atu ʻo Royal, pō roa mahana maʻa, hīmene vau. ʻA tahi, piti, toru hīmene, e tuō mai hoʻi rātou, ʻaita, ʻia paʻuma mai hīmene. E hōʻē ʻāvaʻe i muri mai, ʻua haʻamau terā taʻata i tāʻu hiroʻaraʻa ʻohipa i ʻō Guillou, e rave paʻi vau i te ʻohipa i ʻō Guillou. Haʻamau ʻōna i te ʻāua, tē vai ra tāna studio ʻāpī, ʻa tahi ra ʻōna e haʻamau ai, e hinaʻaro ʻōna i te taʻata hīmene. E hinaʻaro ʻōna iāʻu. Est-ce que tē vai ra tāʻu parau hīmene? E ʻua pāpaʻi mai hoʻi rā i vau te hīmene. E ʻua haʻamata mai vau te hīmene nā muri iho iāna. Terā paʻi ia tōʻu haʻamataraʻa. E manaʻo nei vau e pae rīpene tā māua i tārīpene. ʻIa, e toru, e toru. Māua Salvant Pastoret. E toru. I te reira matahiti, ā? I te reira ia matahiti. I te reira matahiti, ʻaita, ʻoia, ʻua ʻiteʻite-riʻi-hia vau te haʻamataraʻa mai, ʻua tae mai vau i muri mai iā Teva. Iā Teva, ʻua haʻamatara atoʻa vau i te tahi rīpene pihaʻi iā Teva, ā? E te ono te rīpene nāʻu hoʻi i tārīpene. Teie hīmene Messieurs et Dames, te tuitoro, ā? Nā te reira hīmene ia mau iāʻu, e ʻite-roa-hia mai vau teie nei, teie hīmene nō Taunoa, ā? Nā te reira mau hīmene i tūraʻi iāʻu, tae roa mai teie nei, tē vai ra ia te tahi mau hīmene ʻāpī i faʻahaʻamatarahia mai iāʻu e te mau parau paʻi tāua te hōhoʻa clip, ā? Teie ia mau hīmene hopeʻa iho nei, tāʻu i haʻamatara mai. Mai te reira mai tau e Charley, e hia ia rahiraʻa rīpene tā ʻoe i haruharu mai? Tārīpene vau 10 rahiraʻa rīpene iho ā, i te mau taime, ʻaita e rīpene faʻahou, nehenehe ʻoe e haere mai i roto i teie mau faʻanahoraʻa hōʻē hīmene, parauhia single. Haʻamatara ʻoe hōʻē hīmene, e hōʻē hōhoʻa tāvirihia, parauhia clip, mea ʻōhie roa ʻoe i te ʻitehia, e maʻiti maitaʻi rā te hīmene. Maʻiti maitaʻi, nō te mea i mātāmua CD, nehenehe ʻoe e haere 16 hīmene. Terā haereraʻa mai ʻoe hōʻē haere roa 16, nehenehe e haere toru ʻāvaʻe, hāmani ʻoe i teie pehe, ā? Haere atu ā, e ono ʻāvaʻe, e matahiti atu te tahi mau taime. Teie, mai te ʻaravihi atoʻa tā tātou feiā ʻāpī ʻo tei paʻari i roto i te hīmene, te ʻupa, e teie parau nō te technicien, ā? Mea rahi tō tātou mau feiā ʻāpī, tāʻu haʻamāuruuru mai teie nei ia rātou. Rātou tei haere i roto i teie vāhi, ā? Mātāmua, e parau noa ia ʻoe Koko, ʻia haere ʻoe e hīmene, ʻaita e rahi te musicien, mai te peu hinaʻaro ʻoe haere ʻoe i Arapō Paʻiʻete, haere ʻoe, tumu musicien noa hoʻi. Teie tau, i muri mai i teie trio, haʻamanaʻo noa ra vau teie faʻanahoraʻa trio, faʻanahohia mai Matahi. Nā rātou i faʻanaho mai Sergio mā, petit à petit, marū noa, ʻua tui mai te roʻo i teie mahana, ʻaita atoʻa rātou ʻaita i faʻaea. E? Nō te mea, terā tau ʻimi e terā haʻatāfifiri, nō te mea, mātāmua i roto i te orchestre, e ono, e hitu taʻata. Haere mai te mau taʻata, e piti noa taʻata. Piti atoʻa hīmene, hōʻē faʻataʻi tītā, hōʻē faʻataʻi saite, ʻua tītā ʻohipa, nehenehe e faʻaʻareʻa e ao atu. ʻAruʻe rātou ʻaita i faʻaea, ʻua haere atoʻa mai te tahi mau taureʻareʻa nā muri ia rātou, haʻamau atoʻa tā rātou mau pupu, terā hoʻi rā mau feiā patapata tītā, patapata ʻukulele, ʻua rahi roa teie nei, mea au roa. Mea rahi te mau feiā, nehenehe ʻoe e parau ē, c'est en pagaille, on est en Polynésie, les musiciens maintenant, hein. Terā mau jeune. ʻUa ʻite i te tāʻiri pāteri, te hau te tītā basse, poro. Mātāmua ʻaita hinaʻaro na ʻoe, i hōʻē ʻoe haere ia Roger, te reira noa hoʻi paʻi mau mea riʻi. Teie nei ʻaita. Nō reira, ʻua nuʻu te parau te ʻupaʻupa e te hīmene i roto i tō tāua fenua. Nehenehe parau, ā? Charley, teie mahana e hōʻē noa taʻata ʻua oti. I teie, e tā tāua, ā? Hōʻē noa, mā ʻupaʻupa i te ʻimi teie, ravaʻi roa vau, ā? ʻUa haʻapiʻi atoʻa vau iāʻu te hau i teie ʻohipa, mātāmua ʻaita i ʻite. Tōʻu haʻamataraʻa mai vau i te ʻohipa hīmene, tītā noa e te ʻukulele. E ʻere tō mea ʻaravihi roa, ā? Nā te tahi mau taureʻareʻa e faʻanahonaho, nā te hoa ra hoa tōʻu ʻo Dani, Teri Hoania. ʻUa hāmani māua e fea rā tā māua e hāmani, e maha paha, e maha māua anaʻe, i roto i tōna fare. E ʻere tō au e mea, ʻaita i topa i roto i te mau haruharu rarahi, tō te fenua nei, ā. ʻUa haere vau nā muri i te paʻi taureʻareʻa, nā mātou noa e haʻamau tā mātou mau rā musique parauhia. E manuia, manuia. Terā ia parau nō te tumu nui, e te mau rā hīmene tā tāua e faʻaroʻo mai ʻaroʻa, nā te taureʻareʻa i hāmani. Dani Teri Hoania. E te mau rā mea ʻāpī roa, teie tā tāua e paraparau te tauturu teie matara ra. ʻUa ʻite mai vau te tahi taureʻareʻa ʻāpī faʻahou. ʻĀpī atu ā, ā? I te ʻohipa o te haruharuhiraʻa hīmene, e te pataraʻa o te tāviriraʻa o te clip. ʻUa haere mai vau nā muri i te taureʻareʻa ia Ere Moana Eb. Mea ʻāpī roa te taureʻareʻa. Tē vai ra tāna studio haruharu ra, tē vai ra mau musicien nā muri iāna, mau feiā faʻataʻi ʻupaʻupa. ʻUa māuruuru roa tāna ʻohipa rave. Terā tāʻu e tāpeʻa noa ra paʻi ana, tae noa mai i teie mahana, teie pehe ʻāpī tā tātou e faʻaroʻo, ā? Te tauturu, nāna i haruharu. E te tāviriraʻa o te hōhoʻa, terā parau nō aroha mai, ʻua haere mai vau nei, e ʻua paraparau tāua i niʻa i terā hīmene nō te Covid-19, Tōvī-19, ʻo tāʻu i haʻamata ra. E nā te tō taureʻareʻa i hāmani, e te hōhoʻa tāviri, nā terā e taureʻareʻa, e Bonne Fin. Bonne Fin, ē? Manuariʻi Bonne Fin, terā. Ok. Nā terā taureʻareʻa i tāviri te hōhoʻa, e tāʻu haʻamāuruuru maitaʻi nei ia rātou. Nō te mea, ʻua ʻite rātou e paʻari riʻi vau i teie nei, e ʻere hoʻi hau génération, mea ʻua turu ra rātou iāʻu. Parau rātou e turu ia Charles, mea rahi mau feiā, mau hīmene tāʻu e pāpaʻi. Hīmene ʻāpī, ʻaita hīmene, hīmene tahito. Te tahi atu ia fārereiraʻa nō tātou i teie poʻipoʻi, Charles, maoti rā nō niʻa iho i teie hīmene ʻāpī, nā ʻoe i pāpaʻi mai teie reo hīmene. Teie hīmene, e ʻua, tē hinaʻaro ra paʻi vau i roto i tāʻu pure, mea te hōhoʻa paʻi e hīmene hoʻi ia, mea faʻahōhoʻa ra vau mai te hōʻē pure tē ani ra i tō tātou Metua i te raʻi e tauturu paʻi i tō tātou nūnaʻa māʻohi. I roto i tō tātou oraraʻa i te ao nei, i te māʻohi nei. Nō te mea, ʻia hiʻo anaʻe vau e, tē rahi roa atu ra paʻi te fifi ra tō tātou nūnaʻa i roto i tōna oraraʻa i tōna fenua. E ʻere te faʻaʻinoraʻa i te feiā poritita, ʻaita vau tō, mea tōʻu ra mata e tōʻu tariʻa e tōʻu māfatu terā e hiʻo ra. Pauroa te mahana tē auē nei tō tāua mau metua. Nō reira, tē faʻatiʻa ra vau i roto i te parau nō te ʻutuāfare. Pinepine paʻi vau pāpaʻi nei, terā hoʻi tāʻu rahiraʻa hīmene, pāpaʻi nei au nō te ʻutuāfare māʻohi, te mau metua, te tātou mau tamariʻi, te haʻavāraʻa i te haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi, pauroa te taime, e tiʻa anaʻe mai te mau metua māʻohi i niʻa, tāna ʻohipa mātāmua te manaʻonaʻoraʻa tāna fētiʻi tamariʻi. Haere atu ai ʻōna i tāna ʻohipa. E hoʻi mai hoʻi, e vai ra te metua vahine i te fare. Manaʻonaʻo noa te metua pauroa te mahana, e aha te mea tāna e hōroʻa i te mau tamariʻi i te mereti maʻa i te hei, te māʻa. Moni, ʻua maraʻa tō tātou oraraʻa i niʻa, tē rahi noa atu ra tō tāua nūnaʻa i roto i te veve, ʻaita rā i te hia ra. Vau, taʻata haere vau nā roto i tōʻu tuhaʻa. Taʻata vau hau atoʻa i roto i te poritita, tē haere nei au nā roto i te mau tuhaʻa, e paraparau i te taʻata, e tē ʻite nei au te oraraʻa o tō tāua nūnaʻa. ʻEiaha i mua atu, i muri mai ra, mea fifi rahi. Tē vai ra, tei topa roa te ʻati. Tē parau ra vau ia rātou, nā roto i terā ʻīrava iti, e aha tāʻu e poroʻi iā ʻoe tō nūnaʻa. Terā ia. Terā ia ʻīrava i roto i te mea, te Taramo 151. E hiʻo ānei tāʻu mata i te mau ʻāivi, roaʻa ānei iāʻu te tauturu iāʻu i reira. E? E aha hoʻi nō ʻō mai te Atua ra tei hāmani i te raʻi i te fenua, te maitaʻi paʻi. E te mea tāʻu hinaʻaro ra, ʻia paʻi tō tāua nūnaʻa te feiā ʻāpī i haʻamoʻe i te parau nō te parau nō te metua. E? E terā parau nō tō tātou faʻaroʻo i te Atua. Terā tō tātou ora. E manaʻo nei au, ʻaita tātou nehenehe e ora, ʻaita te metua i te ao ra. ʻUa paʻari te mau māʻohi ʻō, e ʻua ʻite ʻoe e kōkō, taʻata tuatāpapa atu paʻi ʻoe i te ʻohipa, ʻua ora mai paʻi ʻoe i te ʻohipa faʻaroʻo. Tae mai paʻi te taʻata mātāmua, ʻāfaʻi mai terā parau ʻāpī ʻoaʻoa. E te taeraʻa mai te ʻevaneria i nei, i te pae nō Māti, 1797 paʻi, mai terā huru. Tae mai rātou i ʻō nei, ʻāfaʻi mai terā parau. ʻAita tō tāua nūnaʻa i ʻite te parau. Tei roto rātou i te haʻamoriraʻa i te mātāmua, tō tātou mau atua. Tā tātou faʻanahoraʻa. E tae mai rātou i ʻō nei, e parau au iā ʻoe, 20 matahiti i muri iho, fāriʻi e te taʻata mātāmua. Taʻata mātāmua, māʻohi, i te ʻevaneria. ʻA hiʻo na ʻoe i terā te ara. E ʻere te mea ʻōhie i tūmā hōʻē oraraʻa nō te hōʻē nūnaʻa. E tae mai i te mahana 100 matahiti i muri mai, tē vai noa ra tātou. ʻAuaʻe te tauturu a te Fatu. ʻUa faʻaruʻe paurohia e tō tātou mau nūnaʻa terā mea tahito. Tuʻutuʻuhia te auahi. Oti. Haere, haere mai rātou e parau. E ʻua parau tō tātou mau metua ʻua tapu. ʻIa hiʻo vahine i te marae. Teie mahana, tē rave noa ra tātou te mau peu. Te heiva. Mea māuruuru, māuruuru. Faʻahiʻo ra tō tātou mau hiroʻa tumu. Haʻamanaʻo ra te parau a te mau metua. ʻIa hoʻi i ʻō, mai te peu hoʻi roa i ʻō. ʻAi, e fifi tātou. Nō reira terā parau i rā tāʻu. Terā ia Charles i roto i te reo hīmene, tā ʻoe e hinaʻaro ra e haʻamanaʻo atoʻa i tō tātou uʻi ʻāpī, i roto i te parau nō tō tātou oraraʻa, oraraʻa fifi i teie mahana. Mai te reira ia, terā paʻi ia reo hīmene tā ʻoe i pāpaʻi mai. E fifi mau ai te ʻohipa, nā i teie mahana i faufaʻa moni. Nō te tāmāʻa, e ʻai mea itoito, e ʻai mauhaʻa, haere tāʻia, pono tātou haere tāʻia, mea ʻaita e mauhaʻa, ʻaita e nehenehe. ʻAita e faʻaʻapu, ʻaita e fenua, nāhea ʻoe tō tāua nūnaʻa. E rave paʻari noa, i roto i te parau lotissement. E? Paʻari mai ra tō tātou mau tamariʻi i roto i te parau lotissement, haere rātou hia muri mai, il faut te faʻatere, ʻaita e parau nō te parau faʻatere o te fenua, ʻaita e hinaʻaro e haere i ʻō, e rite ra te ʻohipa nā, iāʻu e ʻohipa, taʻata hīmene, vau pāpaʻi hīmene, e, ʻua riro rā mātou e mau ʻāfaʻifaʻi parau atoʻa, nō te mau nūnaʻa atoʻa. Mātou te feiā pāpaʻi hīmene, te feiā hīmene. Māuruuru, māuruuru maitaʻi Charlie. E, haru aʻe, haru aʻe tātou e faʻaroʻo mai i te reo hīmene ʻāpī tā ʻoe i pāpaʻi mai. E, te tahi atoʻa mau hīmene tā ʻoe i pāpaʻi noa na. E te hīmenehia, e tā tātou e tiʻaturi nei, ʻua tui atoʻa te roʻo. Teie mau reo hīmene. Māuruuru maitaʻi ra Charlie, tō tātou ʻāmuiraʻa i te poʻipoʻi ʻāpī, ā. Māuruuru maitaʻi Koko, ā. Māuruuru maitaʻi te fāriʻiraʻa mai au nei Hiti FM nei. E, māuruuru maitaʻi ia Raʻi. E, tā tātou faʻanahoraʻa i te poʻipoʻi. E rahi te poroʻi ra, e nehenehe e poroʻi tō tāua nūnaʻa. E, te mau metua hoʻi ra, te mau metua ʻāpī, ā. Fānau tamariʻi, te reira te fifi, ʻaruʻa mai, e te mau te mea, te faʻanahoraʻa te metua, e, ʻua rave nei tā rātou. Te poroʻi ra noa, e, faʻatura tātou i tō tātou mau metua, e, nāhea parau, e, ʻeiaha e vaiiho roa atoʻa, e te parau o te faʻaroʻo i te Hiti. E? ʻAruʻa pitipiti na, mai te peu i te mana, e, i fai pure i roto i tō tātou oraraʻa. Faʻaʻohipa, ʻua pāpaʻi vau i te hīmene, ʻaruʻa paha tātou e faʻaroʻo mai ē. Terā ia parau ē, e rave paʻi te rāmepa ora. E rave i te pureraʻa, ei mauhaʻa, ei ʻāveiʻa nō tātou. E, nō tō tātou nūnaʻa. Haere noa atu ai te parau o te oraraʻa, e, te uira, e? Teie oraraʻa tātou, mea maitaʻi roa, mea au roa teie oraraʻa tā tātou e ora nei. ʻA māuruuru maitaʻi i te mau feiā faʻatere i te fenua, e, te fifi rahi terā rā, e, teie hoʻi e motu te mareʻa noa nei. ʻAita atoʻa hoʻi paha e rāveʻa tā rātou e ʻimiraʻa i te rāveʻa nō te papaʻiraʻa tō tātou fenua, e paha e tū te hoa. E, te toe rāveʻa. Mai te reira hoʻi, terā rā, ʻia hōʻē tō tāua nūnaʻa, e, ʻeiaha paʻi e ʻāmahamaha. ʻĀmahamaha na, te reira te fifi o te hōʻē nūnaʻa. ʻIa faʻatura rā te tahi, te tahi. Muri noa mai te mau rahiraʻa māʻitiraʻa. ʻIa oti na te mau māʻitiraʻa, ʻia hōʻē hoʻi. Faʻahōʻē te nūnaʻa. E te mau feiā faʻatere o te fenua. Te reira tāʻu poroʻi ra. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi, Koko. Charlie. Terā hoʻi rā, ʻua tae atoʻa tātou i te pae hopeʻa nō teie faʻanahoraʻa tā tātou, Tahiti Vibes. Māuruuru maitaʻi tātou i tō tātou taeaʻe Charlie, ʻaita atoʻa i roto i te parau nō te hīmene, i te ʻāmuiraʻa mai i rotopū ia tātou. E, i roto i te faʻanahoraʻa, e hīmene mai ʻōna i te tahi mau reo hīmene tā tātou e faʻaroʻo mai. Terā Charlie, te tahi reo hīmene nā tātou, nō te faʻaarataʻiraʻa i tō tātou huiraʻatira, e faʻaroʻo mai ra tātou. ʻOia hoʻi te reo hīmene, tē nā ʻō ra te upoʻo parau ē, ʻĀnoenoe noa te Atua. Te reira hoʻi, te reira hoʻi Koko. Hiti faʻahou mai nei te hōʻē mahana ʻāpī i niʻa i tō tātou nei fenua, nō ʻoe e tōʻu nūnaʻa māʻohi ē. ʻIa haʻamāuruuru tātou i te Fatu nō te ora. ʻIa haʻamāuruuru tātou i te Fatu nō te ora. Hiti faʻahou mai nei te hōʻē mahana ʻāpī i niʻa i tō tātou nei fenua, nō ʻoe e tōʻu nūnaʻa māʻohi ē. ʻIa haʻamāuruuru tātou i te Fatu nō te ora. ʻIa haʻamāuruuru tātou i te Fatu nō te ora. ʻIa ʻanaʻana noa atu ʻoe ʻuaʻua i roto i te noaraʻa o teie mahana ʻāpī ē. ʻIa purapura noa atu ʻoe here i roto i te noaraʻa o teie mahana. ʻIa ʻamanu atu ʻoe aroha mai te hōhoʻa o tō tātou nei fenua. ʻIa noenoe noa, ʻia noenoe noa te Atua. ʻIa noenoe noa, ʻia noenoe noa te Atua. Charlie, te tahi reo hīmene nā tātou, I vai ano noa ra. Te reira. I vai ano noa ra te fenua i te mātāmua, i te pōiri rahi tonu ai hoʻi ana. I vai ano noa ra te fenua i te mātāmua ra, i te pōiri rahi tonu ai hoʻi ana. E parau tē riro mai, e māramarama, e reo tei faʻatupu i te ora. E parau tē riro mai, e māramarama, e reo tei faʻatupu i te ora. Ei, e, e māramarama, ʻua māramarama ihora, e māramarama, ʻua māramarama ihora. ʻO tau te māramarama o teie nei ao, ʻo tē piʻi mai iāʻu nei, e māramarama ora tōna, piʻi mai iāʻu nei, e māramarama ora tōna, ʻo tē piʻi mai iāʻu nei, e ʻore ʻoia e pārahi i te pōiri, i te pōiri. E parau tē riro mai, e māramarama, e reo tei faʻatupu i te ora. E parau tē riro mai, e māramarama, e reo tei faʻatupu i te ora. Ei, e, e māramarama, ʻua māramarama ihora, e māramarama, ʻua māramarama ihora. ʻO tau te māramarama o teie nei ao, ʻo tē piʻi mai iāʻu nei, e māramarama ora tōna, ʻo tē piʻi mai iāʻu nei, e māramarama ora tōna, ʻo tē piʻi mai iāʻu nei, e ʻore ʻoia e pārahi i te pōiri, e, e, i te pōiri. I te mātāmua, i te pōiri rahi tonu ai hoʻi ana. I vai ano noa ra te fenua i te mātāmua ra, i te pōiri rahi tonu ai hoʻi ana. E parau tē riro mai, e māramarama, e reo tei faʻatupu i te ora. E parau tē riro mai, e māramarama, e reo tei faʻatupu i te ora. E māramarama, māramarama ihora, e māramarama, māramarama ihora. ʻO tau te māramarama o teie nei ao, ʻo tē piʻi mai iāʻu nei, e māramarama ora tōna, ʻo tē piʻi mai iāʻu nei, e māramarama ora tōna, ʻo tē piʻi mai iāʻu nei, e ʻore ʻoia e pārahi i te pōiri, e, e, i te pōiri, ʻo te pōiri, i te pōiri. Charlie, nehenehe ʻoe e hīmene faʻahou mai te tahi reo hīmene nā tātou, Ioane Papetito. Ioane Papetito, terā i tupu i roto i te ʻānāvai rahi, i te taʻata e papetito nei, te taʻata i te mātāmua, Ioane Papetito, i te pāʻatoʻa tātou. E ao tō ʻoe, te faʻaroʻo i te reo. E reo nō roto mai i te mētēpara. te faʻaroʻo i te reo. E reo nō roto mai i te mētēpara. I vai na te roto, te mātāmua ra. Tō te roto riroraʻa mai ei taʻata. I vai na te roto, te mātāmua ra. Tō te roto riroraʻa mai ei taʻata. Ioane Papetito teie. Ioane tei nā mua mai. Ioane tei faʻaineine i te haereraʻa mai o te Tamaiti a te Atua, tō tātou Faʻaora, e ānei. Ioane Papetito teie. Ioane tei nā mua mai. Ioane tei faʻaineine i te haereraʻa mai o te Tamaiti a te Atua, tō tātou Faʻaora, e ānei. Tō tātou Faʻaora, e ānei. E ao tō ʻoe te faʻaroʻo i te reo. E reo nō roto mai i te mētēpara. I vai na te roto, te mātāmua ra. Tō te roto riroraʻa mai ei taʻata. I vai na te roto, te mātāmua ra. Tō te roto riroraʻa mai ei taʻata. Ioane Papetito teie. Ioane tei nā mua mai. Ioane tei faʻaineine i te haereraʻa mai o te Tamaiti a te Atua, tō tātou Faʻaora, e ānei. Ioane Papetito teie. Ioane tei nā mua mai. Ioane tei faʻaineine i te haereraʻa mai o te Tamaiti a te Atua, tō tātou Faʻaora, e ānei. Tō tātou Faʻaora, e ānei. Tō tātou Faʻaora, e ānei. Te tahi reo hīmene tei tuʻu i tō ʻoe roʻo, Charlie, nehenehe ʻoe e hīmene atoʻa mai te reira reo hīmene nā tātou. Mrs. Nam. Te reira. Terā ia hīmene tā tātou i pāpāroʻa nei, ʻāruʻa, hīmene sikiri ia. Te reira. Māuruuru maitaʻi, Charlie. Māuruuru. Messieurs et dames, chants polynésiens. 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 Hey. Émilie. Reggae Mania, Tahitien vini. Reggae Mania, Tahitien vini. E Reggae Mania, Tahitien vini. Reggae Mania, Tahitien vini. Reggae Mania, Tahitien vini. Reggae Mania, Tahitien. C'est la bringue. Hiti FM. Nā. Terā, ʻia maitaʻi roa tātou i te tāʻatoʻaraʻa o teie mahana, fārerei faʻahou ā tātou i te mau taime i muri nei, i roto ā ia i te tahi mau faʻanahoraʻa, i roto i teie pū rātio a Hiti FM nei. Māuruuru maitaʻi. Tahiti Vibes, avec les véhicules FAV, disponibles au comptoir d'importation automobile de Mama'o.